سڵاوی خواتان دەبێت هاوڕێیان لەوانەیە حەوتەمی کۆرسی زمانی تورکی ئیستانبولی دەچینە سەر بابەتی پرسیارکردن دەربارەی شوێن تۆ لە شوێنێکی نازانێ شوێنە چ شوێنێکە دەتەوێت بپرسی لەوانەیە فێری دەبین بڕاستە نەرەسێ بڕاستە واتە ئێرە نەرەسی واتە کوێیە بڕاستە نەرەسی ئێرە کوێیە لەوانەکان ڕابردوو سێ وشەمان خوێن کە بریتی بلا بوو شو ئۆ بوو واتە ئەمە شو واتە ئەوە ئۆ واتە هەر بە واتای ئەوە دێ بەڵام زۆر دوور کە لە شێوەزاری هەولێر زۆر جاران دەڵێن ئەوێ هەیە شتێک زۆر دوور بێ ئەوێ هەیە ئەمە ئەوە ئەوێ هەیە یعنی ئەگەر بە شێوەزاری هەولێری بدوێن و لە ڕوو ڕزمانەوانیشە بۆ خۆی لە زمانی کوردی هەر ئەمە و ئەوە هەیە بوو واتە ئەمە شوو واتە ئەوە بۆ شتێکە هەندێک لێتەوە دوور بێ ئۆ واتە ئەوێ هەیە یاخود ئەوە واتە شتێکەوە زۆر لێت دوور بێ ئەو ڕۆژ لەسەر وەزنی ئەم سێ وشەیە سێ وشەی دیکەمان هەیە کە بریتێ لە بڕاستە بڕاستە شوو ڕاستە ئۆ ڕاستە بۆیە ئەو نمونانە بۆ هێنانەوە بۆ ئەوەی تێگەیشتنتان لەوە ئاسان بێ ئەگەر لەوە تێگەیشت بن لەو سێ وشەی کە لەوانەکانی ڕابردوو و باسمان کرد لەوەیان زۆر ئاسان تێدەگەن بۆ ڕاستە واتە ئێرە شوو ڕاستە واتە ئەوێ واتە شوێنێک هەندێک دوورترە ئۆ ڕاستە واتە ئەوێ بەڵام بۆ شوێنێک کەوا زۆر دوور بێت لە زمانی کوردی ئێرەمان هەیە لەگەڵ ئەوێ ئەو دوودانێمان هەیە بەڵام لە زمانی تورکی سێمان هەیە بۆ ڕاستە بۆ شوێنێکەوە لێەوە نزیکەی یاخود ئەو شوێنێکە خۆتی لێی شوو ڕاستە شوێنەکە هەندێک لێتەوە دوورە ئۆ ڕاستە شوێنەکە زۆر لێتەوە دوورە بەکاردێت هەر سێ چیان بە واتای ئێرە دێت ئێرە و ئەوێ بۆ ڕاستە نەرەسێ ئێرە کوێیە بۆ ڕاستە ئێڤ ئێرە ماڵە شوو ڕاستە نەرەسێ ئەوێ کوێیە شوو ڕاستە باخچە ئەوێ باخچەیە ئۆ ڕاستە نەرەسی ئەوێ واتە شوێنەکە زۆر دوورە ئۆ ڕاستە ئەوێ کوێیە ئۆ ڕاستە سۆکاک ئەوێ سۆکاک واتە کۆڵان ئەوێ کۆڵانە بڕاستە ئەنکارە من ئێرە ئەنقەرەیە تۆ چوویتە شارێک نازانی ئەو شارە چ شوێنێکە دەپرسی لە کەسێک بڕاستە ئەنکارە من ئەو من وتمان بە واتای ئایا دێت ئایا ئێرە بڕاستە ئێرە ئایا ئێرە ئەنقەرەیە ئەوێت بڕاستە ئەنکارە بەڵێ ئێرە وڕاستە ئێرە ئەنقەرە ئەنقەرەیە هایر نەخێر بڕاستە ئەنکارە دەیل نەخێر ئێرە بڕاستە ئەنقەرە دەیل ئێرە ئەنقەرە نییە دەیل واتە نییە ئیستانبول واتە ئێرە ئیستانبوڵە شوڕاستە ئیزمیرمی ئایا ئێرە ئیزمیرە ئەوێت بەڵێ شوڕاستە ئیزمیر بەڵێ ئێرە ئیزمیرە هایر بورسا نەخێر بە کورتی وەڵامی داواتەوە نەخێر بورسایە ئاشاغداکەی ڕەسمدەرە باکاڵم ئێسەرلەری تاهمین ئێدەلیم با سەیری ئەو ڕەسمانی خوارەوە بکەین ئێسەر واتە ئاسەوار شوێنەوار یاخود بەرهەمیش بە واتە بەرهەمیش دێت با سەیری ئەو شوێنەوارانە بکەین تاهمین ئێتمە واتە تەخمینکردن قەبلاندن با سەیری ئەو شوێنانە بکەین و تەخمینی بکەین بڕاستە ئایا سۆفیا بڕاستە واتە ئێرە ئایا سۆفیا ئێرە ئایا سۆفیاهەیە کە مزگەوتێکی بەناوبانگە لە وڵاتی تورکیا بڕاستە بیک ئێرە گەورە و چۆک گوزەل ئێرە گەورەیە و زۆر چۆک واتە زۆر گوزەل واتە جوان زۆر جوان خۆش و گوزەل بە واتای خۆشش دێت بڕاستە چۆک گوزەل ئێرە بڕاستە بیک و چۆک گوزەل ئێرە گەورەیە و زۆریش جوانە بڕاستە ئێرە کوێیە ئەوە بورجی ئیفڵا بە تورکی دەنووسێت ئیفڵ تورکی دەن ئیفڵ بڕاستە ئیفڵ کولەسی ئێرە قولەی ئیفڵا بڕاستە ئوزون ئوزون واتە درێژ بڕاستە ئوزون ئێرە درێژە و چیە وەچۆک ئیلگینچ و زۆر سەرنج ڕاکێشە ئیلگینچ واتە سەرنج ڕاکێش بڕاستە ئێرە کوێیە ئەوە دیارە پردەکەی شاری لەندەنە بڕاستە لۆندرا تورک دەڵێنە شاری لەندەن لۆندرا بڕاستە لۆندرا بڕاستە لۆندرا بڕاستە نەهیر زەریندە ئێرە لۆندرایە ئێرە لۆندرایە بڕاستە نەهیر زەریندە ئێرە لەسەر ڕووبارە بڕاستە پیرامید پیرامید واتە هەڕەم بڕاستە پیرامید بڕاستە چۆک ئێسکی ئێرە زۆر کۆنە دین لەمە گوێگرتن متنی دین لێلی متین وتمان واتە متن دین لەمە واتە گوێگرتن با گوێ لە متنەکە بگرین لە گفتوگۆیەکە بگرین بۆ شلوک واتە
Boşay boşluklar ve ta boşayakan boşlukları dolduralım. Ba boşlukakan, ba faragakan, boşayakan pırkaynava. Ba cüye bakayım. Kapalı çarşı. Kapalı ve ta dağrav çarşı ve ta bazar. Ba yakava kapalı çarşı ve ta bazar ister dağrav. Oku bazarı Kayseri şehri evler. Ba cüye bakayım. Biz anın çi dalet. Burası neresi? Burası kapalı çarşı. Burası neresi? Dalayçı burası neresi? Burası depreset. Burası neresi? Ereçveya. Burası kapalı çarşı. Olam lidato. Burası kapalı çarşı. Lere tebinekeya. Tebineki bir tüktan peyablam. Burası neresi? Le boçi lere uşakani persi, pajlikani persi ve kumu, mi, mu, müy bakar nehena. Boçi vani bakar nehena. Utman mutlaqan da be bakar bet. Agar bitöye پرسیار بکنی. بله، من تبینی چیش من بود. اوکات بود من هر کاتی گوشه پرسکانی و کوتون لچوی کی هات بید. آوا پیوز نکه آنها بکار بینین. و اصلا نبی بکاری بینین. لیر نیو براس نرسی می. باشه نالی براس نرسی می. حالا نبی بکار بینی. چون که خوی نرسی وشه کی پرسواتا چویا. گوشه پرسکان و کوتون کی لچوی آنها هات بید. م می مو م بکار نه. به هیچ شوازک. آگه داری اون. براس نرسی. ایرا چویا. Burası kapalı çarşı. Ere bazar ise de akrava. Babzani duatır çidalı. Şunlar kim? Onlar turist. Şunlar kim? Avana çin. Kim? Kim iş? Hoy, o şey ki pırsa kim ata çin. Şunlar kim? Avana çin. Onlar turist. Avan turist ve ata geçtiyar. Avan geçtiyarın. Kapalı çarşı büyük mü? Seyirken. Kapalı çarşı büyük mü? Başa lira paşgiri pırsı bakar ne boti çünkü hiç uşağı ki pırsı nato o kim neresi o uşa pırsana bakar ne atın boya peyvista paşgiri pırsı bakar benim. Kapalı çarşı büyük mü aya büyük mü aya mü vata aya büyük mü aya bazar ise dağra o gavreya evet burası büyük evet burası büyük bala era gavreya burası büyük bir çarşı bala era Bazaraki gavreya. Burası büyük bir çarşı. Şurası kafe mi? Hayır. Şurası kafe mi? Orası kafe değil. Mağaza. Şurası kafe mi? Dalı. Şurası vata eve kafe mi? Eve kafe ya. Hayır. Orası nehir. Eve kafe. Hayır. Orası kafe değil. Değil vata niye? Hayır. Orası kafe değil. Mağaza. Eve frojgaya. Yazma vata nusin. Resme bakalım. Ba seyri ve nekab keyn. Nesne vata şıt. Nesneler vata ştakan. Nesneleri yazalım. Ba seyri ve nekab keyn uştakan. Ve nusin. Burası ev. Ere mala. Burası ev. Şurası salon. Ewe. Burası vata era. Ere mala. Ewe. Şurası ewe. Salon. Ewe hola. Salon vata hol. Bu koltuk ava. Bu vata ama. Bu koltuk ama kanafeya. Bey, ama bunu bunun seri okuyun. Burası yatak odası. Yatak odası. Yatak odası vata juri hautun. Burası yatak odası. Bu yatak. Ava yatağa vata şuenin üstün. Bu yatak. Bu resim. Ava veneye. Dolap. Lütfen iştekan. Riskin. Dolapa tadvayı lütfen bu şevazda bir nüsin. Konuşma ve taksa kırdın. Sınıfımıza bakalım. Basayri sınıfakı xoman. Polakı xoman bakayın. Aşağıdaki gibi vak avani xoğara ve sorular gibi vata vak. Sorular vata pırsiyarakan vak pırsiyarakani xoğara ve yazalım. Ba bir nüsin. Arkadaşlarımıza soralım. Ba lahavrakan man bepirsin. Burası okul mu? Aya era. Kutabkhaneya. Okul ata kutabkhane. Bu kalem mi aya mi vata aya mu vata aya aya ava kaleme bu kim ava çeya bizarın lera bu kim lebet ava kim koy bu şeye ki pırsa ne yutuva bu kim mi başa lera mi mı mu mu bakar ne çünkü koy kim bu şeye ki pırsa bu kim ava çeya sınıf büyük mü aya pol gavreya evo jdatuanın pırsiyar ile uşu azabı nusunu lahavrakantan bakan ya khut bu khutan bir nusunu Kültürden kültüre. Vata la kültüre kava bu kültüre ki dika. Burası neresi? Ere çöya. Haritaya bakalım. Harita vata harita. Haritaya bakalım. Bakalım vata basayrikeyn. Basayri harita kapkeyn.
Ülkeleri ulatakan örnekteki gibi vak numunaka yazalım. Bunusin. Baya örnek bir sukeyin o bu ilimen diğer bir. Burası Türkiye. Era Türkiye'ye. Burası Türkiye. Era Türkiye'ye. Ve ne jmarek, lera jmarek idi ana. Burası Türkiye. Era Türkiye'ye. Dümyan lera burası İtalya. O diğer eser harita İtalya kırdıyeti. Avayan kullakay şehri Roma'ya. Burası İtalya. Burası İtalya. Era İtalya. Jmarası burası Rusya. Era diğer nakşeyi ulatı Rusya'ya. Burası Rusya. Burası Rusya. Jmarı çvar. Jmarı dümana nüsi. Bala nüsi manera. Du. Jmarı se. Jmarı çvar. Ulati Çin. Era şüveni ulati Çin'a. Burası. Bajmarı kebin nüsin çvar. Yaxud şurası. Handek dura. Şurası Çin. Era ulati Çin'a. Jmara pens era ulati Mısra burası yahut şurası handek dur eleman şurası Mısır. Agadar bin uşay Mısır la zamani Türkiye'de du manay heya. Mısır bavate ulati Mısır de var bavate gen meşamiş de. Orası zor eleman o dura ba orası bi orası orası Amerika. Ave Amerika yahut A B D. ABD کرد کراوی ولایتی گرتوکان امریکا یا ولایتی ترکیه زور بکار دید به طبیعت لر روزنامه و گوار و تلویزیون و اشتانه هر که بینی تن نسره بو ABD و اتا ولایتی ترکیه ولایتی امریکا یا خود ولایتی گرتوکان امریکا صنف دیلی و اتا زمانی پول لیرا مقدامن هیا نیو قطابیه که لگل اولیت من ما مستامن هیا قصده کبزن چی دلن؟ Affedersiniz ve tabi buyurun. Magda dalı affedersiniz. Bu buyurun öğretmen dalı. Evet Magda, balı Magda, fermu. Soru ne demek? Diğer Magda tazı ferizmani Türkiye'de bed nazani o şey soru mana içi de bizane. Soru ne demek? Soru dalı tamam sakı soru mana içi ya. Ben soru soruyorum. Mamusakı dalı men persiyar da persim. Sen cevap veriyorsun. To valam de deyte va. Magda dalı üzgünüm, dıltangım, anlamıyorum, tenagım. Mamusta dalı tamam soru tavav persiyar senin adın ne? Navi toçiya cevap benim adım Magda dalı persiyar evaya min de da persim senin adın ne? Navi toçiya toş valam dedi tava Magda dalı Magda ova valama ova ika min kirdim persiyara ova ika toş kirdid valama Magda dalı tamam tamam anladım balı tavav anladım te geçtim teşekkürler zor supas eğlenelim öğrenelim ba eğlenmek ve hatta katiki hoş basar bedin ve katiki hoş basar berinu öğrenelim. Fer bebin aşağıdaki kelimeleri uşakani huara ve tablodan le tabloka ve bulalım bu dozina bulmak ve hatta dozina ve işaret leyelim ve işaret pebdeyin. Merhaba ve hatta slav, iyi ve hatta baş, bu ve hatta ama, şu ve hatta ava, o ve hatta avehe, kim ve hatta çe, ne ve hatta çi, kalem ve hatta penuz, masa ve hatta mes. دله او وشا تګورانه بده جوابون منه مرحبا مرحبا لره دی دوزینه وا مرحبا یا خود ای دومیان ای لره ای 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 سمیان بو بو اویان بو اموانه من تا خو ير بو د سینه سر چالشما کتابه چالشما کتابه لا پرا نو بکنو لره پرسیارو علامه تی ده سبارت بو امر خوندمن و همن اویکا وشه تیک برکان کلیک ما کرده و لیره دانه که تیتی تیده دتوانن کاری لسر بکن و باشتر لوانه که تیبگن تاوانی دهاتو بخواتن دست بیرم خواتن لگل بیت.